Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon k'awꞈ lawˬ k'ai veuˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 21 te leh 22 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 21 te leh 22 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui tanˇ hkuiˇ tanˇ vaˇ yaꞈ k'aw toˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ dawˇ yawˇ hui g'uˇ suhˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, moˬ, moˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi mvuhˇ goˇ leh cuˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ k'o, oˇ hk'aw hk'oˆ pa liˇ lo k'oꞈ e leh, shaˍ ma miˬ teˇ hpaˍ, pehˇ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ, laˬ miˬ teˇ hpaˍ g'a k'awˇ ve yoˬ. Chi k'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ cha chiˇ jaˇ, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi le k'o, mvuhˇ naw ma htaꞈ teˇ chiˇ nyi ve. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve moˬ diˬ chi hk'aˬ ve teˇ hkui mvuhˇ nyi htaꞈ hoˆ a laˇ naˍ, mvuhˇ nyi htaꞈ hoˆ beh a laˇ k'o, moˬ diˬ hoˆ beh laˇ k'o, gawˬ ehˍ k'ai dawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ, teˇ hkui gaˬ k'o moˬ teˇ diˬ laˬ ve mvuhˇ nyi beh laˇ k'o, gawˬ ehˍ g'a g'a jehˇ ve. Moˬ chi k'awꞈ hpaˍ k'ai peuˬ laˇ k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ cha chiˇ cuˉ leh k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. K'o, mvuhˇ hpe lo nyi a ve moˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh heh kaꞈ k'awꞈ k'awˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ heh k'awˇ ve hk'a dehꞈ te mehˍ. Cawˇ mvuhˇ hpe nyi mehˉ nyi kaꞈ heh k'awˇ chehˇ ve k'oˆ ve, moˬ diˬ teˇ hpaˍ uˉ luˉ uˉ luˉ te leh leh awˬ diˬ awˬ diˬ ehˉ te hk'a biˇ te hpoˆ a laˇ k'o, mehˉ nyi heh k'awˇ ve k'oˆ maˍ laˇ jaw ve le, heˆ maˇ heˆ naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ. K'o, moˬ teˇ hpaˍ nyi a k'o, teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ pa k'ai ve le, teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ awˬ hoꞈ ha pa k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, moˬ chi taꞈ iˉ maˇ chehˇ leh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi awˬ co e k'awꞈ gaˬ la k'o, ngaˬ hui Facebook awˬ hk'oˆ lo, online awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ moˬ diˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha tawˆ la ve ceˇ, moˬ diˬ awˬ hk'aw lo Buddha ve awˬ ha tawˆ la ve ceˇ, moˬ diˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh te toˇ ve ceˇ, le moˬ awˬ hk'aw lo chi ve tawˆ la ve, oˇ ve tawˆ la ve k'oˆ leh chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ ha k'awꞈ htawnˍ leh k'awꞈ te taˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, moˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ mvuh mvuh cawˬ ve le naˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, moˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ chawꞈ g'a ve, miˬguiˬ chawꞈ g'a ve awˬ ti lo ceh chehˇ taˍ ve law. 1000 miˆ leh awˬ hk'oˆ le, 3000 peˬ leh awˬ hk'oˆ, 1000 miˬ taˍ awˬ hk'oˆ gaˬ k'o, moˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hawˉ ceh chehˇ ve pa taw hpu ehˍ baˆ, shu mvuhˇ shu miˬ le k'ai ve caˬ poˬ lonˉ teˇ hpaˍ ciˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le moˬ diˬ lonˉ chi mvuhˇ hpe lo hpu ehˍ ve teˇ moˬ chi cawˬ a ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui 2000 peˬ hpaˇ awˬ hk'aw ceh ciˇ ve le, 230,000 maˇ heˆ naˉ, 230,000 maˇ heˆ ve, 10000 hpaˇ awˬ hk'aw lo ceh ciˇ ve caꞈ poˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve moˬ diˬ chi awˬ hk'aw lo leh htaˇ jawˇ a laˇ ve, feu a laˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui caꞈ poˬ ciˇ jaw chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Moˬ chi, chi mvuh mvuh mvuhˇ yaˇ kuiˬ lo cawˬ ve teˇ k'o maˇ heˆ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo maˇ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ beh taˍ laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ chehˇ ve moˬ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ lawn ngaˬ hui k'oˆ maˇ peuˬ kaꞈ, a sho-eˬ htaˇ ve Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, moˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui a htoꞈ ma k'oˆ le k'o, moˬ chi ve lehˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha ve, Aˍdaˆ g'uiˬsha ve, Heˍlaˍsaˆ g'uiˬsha teˇ hpaˍ ve ciˇ tuˬ ve chaw yaˇ ciˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ hk'e le ve, iˉ mvuhˇ lawˬ hk'e le ve lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, moˬ ciˇ toˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yawˇ hui ve g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ chaw moˬ hk'oˆ lo chehˇ leh moˬ ciˇ toˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ co-e liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, oˇ moˬ hpiˆ cuˉ hk'e, moˬ hpiˆ jaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ leh, naˆ hoꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve Saˍ laꞈ Hpiˇliˆ, Saˍ laꞈ Hpiˇliˆ, naˆ naˆ shaꞈ yawˇ naˆ ve yaˇ paˍ Saˍ laꞈ Hpiˇliˆ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve moˬ k'oˆ ve le, shaˍ ma lonˉ na lonˉ bon k'a taˍ ve yoˬ. Moˬ k'oˆ ve chi, Moˍ teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ pa k'ai ve, chi teˇ hkui teˇ g'aˇ mawˬ ve teˇ hkui pa k'ai ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ moˍ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ moˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve moˍ chi teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve moˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve htaˇ, G'uiˬsha lehˬ moˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve law le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Cuˇ yiˍ piˇ le ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, moˍ hoˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ yaꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo cawˬ ve moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ yeˬ htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, chi awˬ hawˉ teˇ toˆ a ve moˍ yoˬ le. Chi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ leh chi ve miˬ tawˍ kuiˬ leh chi hk'awꞈ hawˉ chiˇ a ve teˇ moˍ maˇ heˆ. Cawˇ awˬ naˆ ehˍ ve moˍ leh naˆ hkeuꞈ naˆ tawˇ te leh moˍ chi naˆ hkeuꞈ naˆ tawˇ te la k'o chi mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve moˍ yoˬ. Chi ve awˬ na mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ puiˉ ve moˍ kaꞈ teˇ toˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ le puˉ ehˍ ba ehˍ ve. K'o moˍ chi kaꞈ awˬ toˆ awˬ toˆ cawˬ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e caꞈ puˍ ciˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, moˍ hoˆ a laˇ k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 21 leh 22 awˬ hk'aw lo, tawˇ k'ai liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh moˍ htaꞈ k'ai toˇ k'ai laˬ te leh, yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ ve, taˇ vaˇ k'o moˍ hkuiˉ dawˇ hpehꞈ ve, taˇ hkuiˉ k'o moˍ hkuiˉ dawˇ ve chaw, aˬ miˍ bawˇ k'awꞈ aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ k'awꞈ hpehꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ taw moˍ chi awˬ G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, moˍ tiˉ maˇ heˆ law. Moˉseˍ Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ, aˬ miˍ ha tawˆ la ve chi kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Moˍ aꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha mawˬ hpehꞈ ve hk'e le, moˍ chi aˬ miˍ bawˇ k'awꞈ te a laˇ kaꞈ, aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ kaꞈ, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve tehꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ 3 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2, 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ moˍ lawˬ naˉ iˉ mvuhˇ lawˬ tiˉ k'oˆ leh le, moˍ iˉ mvuhˇ lawˬ, moˍ hk'aw iˉ mvuhˇ lawˬ hk'e le te g'awˬ leh a shu iˉ mvuhˇ lawˬ tiˉ cawˬ pa taw, teˇ pawˆ teˇ moˍ diˬ awˬ hk'aw lo te leh chiˇ leh, aˬ miˍ lawˬ naˉ aˬ miˍ awˬ ha te leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, moˍ fiˇ aˍ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˍ chi yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ moˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ paˇ awˬ baiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ paˇ awˬ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ te leh k'ai maˇ gaˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw moˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi a nyi moˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, moˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn hkawꞈ maˬ cawˬ taˍ ve hkawꞈ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, moˍ lehˬ G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˬ ve a maˍ laˇ le tehꞈ k'o, yaꞈ sheh htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ moˍ diˬ te leh sheh k'ai piˇ ve moˍ, taˇ vaˇ k'o moˍ yehˬ hkuiˉ daw, mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ, aˬ miˍ hkuiˉ daw hpehꞈ ve moˍ, oˇ ve aꞈ nyi leh G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Aˍronˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui heh puiˉ hk'aw hpawˇ lo chiˇ nyi peu leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ moˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ moˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve mehˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nyi ma htaꞈ ha lehˬ tcuh piˇ ve hk'e le yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ bon yehˬ lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi yehˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve biˇ taˍ ve k'oˆ chaw, moˍ hpeˆ cuˉ duˬ-e ve hk'e le, awˬ g'euˆ bai ve hk'e le ca nyi leh maˇ mawˬ g'a ve awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aw lonˉ hk'oˆ mvuhˇ jaˇ ve hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi, mvuhˇ naw ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi-a nyi. Moˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve mvuhˇ naw ma htaꞈ maˇ ca mehˆ g'a. A lo mvuhˇ kuiˬ miˬ kehˬ yoˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, moˍ kaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ nawˬ dawˇ-a k'o, teˇ hkui gaˬ k'o, moˍ chi tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw moˍ chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve moˍ diˬ htaꞈ nyi leh yawˇ hui G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi sheˍ. Moˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Moˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ lo beh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ cha maˇ chiˇ tuˬ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ nyi htaꞈ tawˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a ve hk'e le te leh na leh nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw moˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ neˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ maˇ hpanˍ tawˆ la sheˍ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, moˍ yawˇ hui maˇ mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ. Moˍ hpiˇ leh yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 11, 12, 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma te le. Awˬ leh meuˇ yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, suh ve teˇ haˉ mvuhˇ htiˇ la k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo tawˆ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Passover, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yawˬ ehˉ, yawˬ ehˉ maˇ cawˬ k'o, aˉ cheꞈ ehˉ kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ ve yoˬ. Teˇ yehˬ ve teˇ hkeh, nawˬ teˇ yehˬ chi nawˬ chaw nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ teˇ hkeh caˇ maˇ peuˬ k'o, shu geh k'awꞈ pawˆ kaꞈ nyiˇ shehˆ yehˬ teˇ hkeh pawˆ dawˆ kaꞈ hpehꞈ-aw tehꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve. Yawˬ ehˉ oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ leh, nawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ suhˍ g'a shehˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ, Ngaˬ lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ loꞈ-e kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve k'oˆ hk'e, yehˬ teˇ hpaˍ hk'oˆ yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ g'a shehˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˬ ehˉ awˬ shaˍ chi htaꞈ htoꞈ ma te g'a piˍ caˇ ve yoˬ. Maˇ g'a caˇ caˇ, maˇ g'a hu caˇ. Hk'a peu-eˬ g'a piˍ caˇ ve yoˬ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh geh hkawꞈ caˇ kaꞈ caˇ hpehꞈ-aw, maˇ g'a caˇ caˇ, maˇ g'a chiˇ caˇ, maˇ g'a hu caˇ, piˍ caˇ ve teˇ g'aˇ te ve yoˬ. Htaˇ, yaꞈ k'aw tawˆ e tuˬ hk'e le te leh, hkuiˉ nuˆ kaꞈ hk'a leh tcuhˉ leh, kaꞈ hk'a leh tsuhꞈ leh, yuˇ fuiˍ taˍ kaꞈ hk'a leh ka taˍ leh, tawˆ e teˇ leˬ, yaꞈ k'aw k'ai teˇ leˬ te leh, oˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ ve hk'e le g'a te caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ suh tcuh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui tawˆ e ve awˬ yanˇ taˍ leh, moˍ diˬ chi teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la leh yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ponˬ tawˆ la ve awˬ yanˇ te leh, moˍ diˬ chi sheh k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, shu ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ ve chaw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ yanˇ yuˬ law k'o kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 leh 4 hk'aw g'aw nyi k'o, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ tzuhꞈ teˇ hpaˍ ha tehꞈ hk'e le te yaꞈ la leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw yaˇ g'a leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ nyi taˍ leh Awˬ ha hpu sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ moˍ sheh k'ai piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha lehˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh sheh k'ai piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve yawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi le sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw moˍ htaꞈ nyi-a htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, htoꞈ ma le k'o, moˍ diˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo gaˬ la ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo yaꞈ k'aw maˍ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇ cha chiˇ jaˇ, ngaˬ hui htaꞈ beh taˍ laˇ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lawˬ-a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon dawˇ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve awˬ yanˇ te leh yawˇ hui-oˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw, Suhˆ cehˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Shehˆ te haˉ pui te hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve pa taw, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, moˬ hoˆ beh piˇ tuˬ ve moˬ ve aˉ g'uiˬ ha loˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hkaˍronˍ venˇ lo tawˆ la leh, chi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la peuˬ k'o, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a hpanˍ le k'o, suˆ ehˆ, ngaˬ hui liꞈ henˇ htaˇ g'a heˆ, suˆ ehˆ tuˇ myaˇ k'oˆ ve naˉ, suˆ ehˆ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ duˇ a ve ngaˬ hui g'a henˇ jaw ve, oˇ ve awˬ hawˉ lo g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve, oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui mehˆ kehˬ cawˬ laˇ, mehˆ kehˬ maˇ cawˬ ve k'o, aˬ moˍ teˇ pawˆ jehˇ la k'o, mehˆ kehˬ haˉ vuiˬ mehˍ awˬ lawn k'o, chi ve Siˉnaꞈ ve heh puiˉ hk'aw chi ve aꞈ, shehˉ shiˍ deˇ chi aꞈ hpanˍ k'ai htaˇ, nawˬ hui mehˆ hkehˇ jaˇ, awˬ g'euˆ hehˇ jaˇ, mehˆ kehˬ maˇ tcuhˉ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, mehˆ kehˬ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ tcuhˉ taˍ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. K'o, suˆ ehˆ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi te leh, oˇ awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ miˬguiˬ aꞈ duˇ cheˇ leh iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ te piˇ a ve le. Oˇ ve awˬ hawˉ lo hpanˍ laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hk'a peu-eˬ, mehˆ kehˬ maˇ tcuhˉ k'o mehˆ hkehˇ ve hkanˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ co-e mehˆ kehˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ cha chiˆ ve htaꞈ hkanˍ tuˬ G'uiˬsha lehˬ moˬ diˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ aˉ g'uiˬ ha baˬ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lawˬ taˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha dawˇ nyi leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5:9-15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ taˇ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui a shu sheh k'ai laˇ-oˬ, nawˬ awˬ ta teˇ g'aˇ tehꞈ haˉ laˇ k'oˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ k'oꞈ e ve nawˬ hui awˬ pon awˬ lawn cawˬ ve awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ k'oꞈ e k'o nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu peu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 38 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha chi peu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui maˇ lawˬ a kaꞈ G'uiˬsha chi piˇ laˇ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ 5:33 awˬ hk'aw lo k'oˆ maˇ laˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ caꞈ nawˬ hui aˬ htoꞈ maˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpu shi mawˇ jeˬ ceh ca k'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ chehˇ ve, ca G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 ka naˉ 4 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˍ puiˉ ve, nyi mawˬ puiˉ ve, gu na-e puiˉ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ ve, awˬ ha hpu laꞈ shawˍ k'awˇ maˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ve 5 maˬ ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw k'o nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, ceˇ haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, nyi ma nehˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve k'oˆ leh, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui lawˬ taˍ ve maˇ heˆ, pehꞈ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon moˬ diˬ chi lehˬ, yawˇ hui lawˬ leh G'uiˬsha piˇ a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha laiˉ laiˉ dawˇ nyi leh te piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve awˬ ha hpu ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ moˬ diˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ ve ka tiꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yoˬ. Awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ ca shawˍ k'o, 40 hk'awꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ ve le k'oˆ k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 15 tehꞈ 23. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 15 tehꞈ 21 hk'a gaˬ ve, 23 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ htaꞈ te peuˬ ve teˇ nyi htaˇ, moˬ yaꞈ la leh bon yehˬ oˇ ve htaꞈ hoˆ beh taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ moˬ oˇ ve aˬ miˍ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba chehˇ ve yoˬ. Moˬ oˇ ve mvuhˇ hpe lo taˆ e ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai leh, moˬ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui oˇ kaˬ lo fa la k'awꞈ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh, G'uiˬsha tawˇ piˇ ve tawˇ k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui k'awꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Moˬ oˇ ve aˉ po k'o bon yehˬ hk'oˆ chehˇ taˍ sheˍ ve ceh ceh, yawˇ hui a shu yawˇ ve fa la hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Moˬ oˇ ve aˉ po k'o bon yehˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ sheˍ ve ceh ceh yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai. Teˇ pawˆ pawˆ mawˬ oˇ ve aˉ po k'o bon yehˬ hk'oˆ lo teˇ hkui tiˉ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'uˇ suhˍ k'ai cawˇ ve maˇ k'oˆ, Faˍlaꞈ hk'aw tiˉ chehˇ taˍ cawˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ tawˇ htaꞈ tiˉ law na taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ mawˬ oˇ ve teˇ haˉ tiˉ jehˇ ve yoˬ. Mawˬ oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, yawˇ hui htawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. Mawˬ taˆ e ve k'o, yawˇ hui mawˇ gu leh tawˆ e ve yoˬ. Mawˬ oˇ ve aˉ po k'o bon yehˬ hk'oˆ lo nyiˇ nyi teˇ ha pa teˇ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai. Mawˬ taˆ e ve awˬ yanˇ htaˇ hehꞈ yawˇ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai ve maˇ k'oˆ, jehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ leh te ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ cawˇ toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ moˬ aꞈ tiˉ nyi a ve, moˬ chaw k'ai chehˇ ve yaꞈ la laˇ k'o jehˇ loˬ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ po k'o te jehˇ. K'ai yaˇ gaˬ laˇ k'o moˬ chi tu a laˇ, moˬ chiˇ a laˇ ve, moˬ chiˇ a laˇ k'o k'ai yaˇ gaˬ mehˬ, mawˇ haˉ gu mehˬ, moˬ hk'aˇ suh moˬ ve aˉ g'uiˬ ha hk'aˇ suh k'ai ve chaw, awˬ yanˇ 30 hk'awꞈ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa moˬ aꞈ tiˉ nyi a ve k'oˆ chaw, mvuhˇ hpe lo moˬ aꞈ nyi a ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ chaw, G'uiˬsha aꞈ tiˉ chi nyi a ve, te tuˬ ve maˇ te tuˬ ve, jehˇ tuˬ ve maˇ jehˇ tuˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu hkawˇ na tuˬ maˇ loˍ. Ca g'uˇ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chehˇ bvuhˆ jaˇ awˬ k'oˆ leh kaꞈ maˇ loˍ. Chehˇ maˇ bvuhˆ sheˍ chehˇ daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ moˬ aꞈ ceh tiˉ nyi la ve, moˬ aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai ve hawˉ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ moˬ chi htaꞈ chiˇ nyi a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ yoˬ ce. Yoˇhanˬ liꞈ 5:35 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ caˇ ve chaw lehˬ maˇ k'awꞈ meuˍ-oˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ 8:12 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ g'euˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ oˇ ve lehˬ miˬguiˬ htaꞈ paw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve yoˬ. A shaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tsuhˇ hpfuhˇ laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ tuˬ maˍ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ po a shaꞈ tanˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ leh chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw nawˬ hui geh laˬ k'o, te luˬ tuˬ, te shoꞈ shaꞈ tuˬ, te peuˬ taˆ tuˬ awˬ pon nawˬ hui geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh laˬ ve lehˬ, yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve biˇ ve awˬ bon g'a tuˬ, abundant life tehꞈ k'oˆ ve, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Ca yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo luˬ ve sheˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ htaˇ neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui geh kawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 1 k'o, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ maˇ suh, suh kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve chi biˇ lawꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo cawˬ toˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve shaˍ meuꞈ ve, leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ tzuhꞈ ve, hkuiˉ nuˇ maˇ cheˆ ve aꞈ taˍ leh, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve k'o, yonˍ taˍ ve k'o, vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh vawˆ ciˇ tuˬ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu peꞈ awˬ hk'aw lo moˬ hkuiˉ daw, aˬ miˍ hkuiˉ daw chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, Haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ sheh htaꞈ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ tuˬ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 105 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˇ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo moˬ htaꞈ teh taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hui htaꞈ aˬ miˍ awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ, moˬ chi ve taˇ vaˇ k'o, aˉ g'uiˬ ha baˬ laˇ ve hk'e, taˇ hkuiˉ k'o, aˬ miˍ bawˇ hpehꞈ la ve chaw aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ ha nyi jaw ve chaw teˇ deˇ yoˬ. Awˬ ha nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a sho-eˬ htaˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tuˬ aˉ ve chaw toˍ hpfuh haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ hpu ve awˬ ha k'o, Harrison Ford te awˬ ha te taˍ ve, Indiana Jones, Indiana Jones k'oˆ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tuˬ aˉ ve haˉ k'oˍ htaꞈ ca hpfuhˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ loꞈ-e ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ hkui k'o meh caˇ laˇ tawˆ la ve, teˇ hkui k'o hpuˇ shehˍ ma tawˆ la ve, teˇ hkui k'o vuiˬ tawˆ la ve, chi ve teˇ hpaˍ g'aˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma te mawˬ le. G'oꞈ pa lo cawˬ ve aˬ miˍ bawˇ yuˬ leh aˬ miˍ chi hk'e te piˇ-a k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ-e ve k'o, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ k'o, aˬ miˍ bawˇ teˇ hpaˍ ba laˇ gaˬ k'o, awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma awˬ shehˍ ma chi awˬ paˇ lo laˬ maˇ gaˬ. K'o, ngaˬ hui ve chi ကန္တာရ tehꞈ k'oˆ ve chi desert chi shehˉ de pehˬ lonˉ haˉ pui de lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ maˇ cawˬ ve hk'aw lo, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma hk'e ve awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ pehˇ jaˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'aˆ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ bawˇ chi ba ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha awˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˍ diˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ dawˇ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, kawˆ tuˬ ve, te yuˬ shaꞈ laˇ puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Chiˇ mvuh liꞈ 91 htaꞈ g'awˬ leh G'uiˬsha htaꞈ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, chi hk'e k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve naˬ beuˬ nawˬ ve laꞈ sha hpawˇ laꞈ mehˍ hpawˇ lo lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'aˬ ma g'a mawˬ kaꞈ, chaw awˬ hinˉ awˬ meunˍ paˍ suh kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ, nawˬ mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 19, 20 awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ a laˇ ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ yaˇ hk'a biˇ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, moˬ chi g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve teˇ naꞈ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ maꞈ yaˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ laˬ leh moˬ chi g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ htuꞈ k'awꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ hui chaw hk'awꞈ nawˉ chehˇ sheˍ ve Moˉseˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hkoˇ e tuˬ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ k'ai chehˇ htaˇ, moˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ paˇ k'o naˆ hoꞈ naˆ cuˉ te leh maˇ laˬ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o k'ai tcuh ve, chi hk'e te tawˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve anˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ ve, hk'aˬ ma biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Covid 19 chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e te haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ teˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo na yuˬ leh nyi ma nehˬ lehˬ ve hk'aw lo g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ ve lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ ehˉ 57 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 35 tehꞈ 39 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, Maˇ g'a hkanˍ-oˬ k'oˆ maˇ heˆ, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve maˇ g'a hpuˇ k'oˆ maˇ heˆ, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Fawˉ mehˍ ve maˇ g'a hkanˍ k'oˆ maˇ heˆ, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Fawˉ mehˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a hkanˍ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ k'o, chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ a ve kaꞈ, ponˬ ve yaꞈ k'aw cawˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, nawˬ awˬ pon teˇ nyi tanˇ vaˇ ngaˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yawˬ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chiˇ beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh g'a taˍ ve yoˬ law k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ maˇ te g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ awˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ tuˬ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, moˍdiˍ chi htaꞈ maˇ yuˬ baˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo moˍdiˍ chi cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e htaˇ gaˬ lehˬ moˍdiˍ chi ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 18 te leh 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 18 te leh 21 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui shi nuˇ shaˉ hoꞈ teˇ maˬ te leh, chi lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ nawˬ heh puiˉ hk'aw lo maˇ chiˇ baˬ taˉ piˇ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ piˇ chehˇ ve moˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ yuˬ baˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo sheh tawˆ la ve G'uiˬsha lehˬ chi ve yoˬ k'oˆ leh, shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ lonˉ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e te hpfuhˆ leh chi hk'e te baˬ-oˬ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve moˬ chi htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve ka tiꞈ maˇ biˇ ve ceh ceh maˇ baˬ taˉ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la ceh ceh, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi yeˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma venˇbaˆ te kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheh k'ai piˇ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 16 hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14:16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ moˍ hoꞈ ha cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ. Heˍbrehˇ 13, ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve le G'uiˬsha. Maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo htaˇ hk'a hk'aˬ hk'aˇ maˇ haiˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ ponˬ piˇ leh sheh k'ai piˇ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi kaꞈ, yaˇ cuˬ shi hk'e hpehˇ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ ve hk'a suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. A shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon k'o, moˍdiˍ leh aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ lehˬ G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh oˇ ve hk'e le te leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ miˬguiˬ chaꞈ chiˆ ve maˇ g'a ngawˉ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi a nyi, mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, Moˍdiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi mvuhˇ naˆ jaˇ, mvuhˇ naˆ jaˇ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naˆ ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ duˇ-e yoˬ. Chaw nyi chaw maˇ mawˬ, oˇ nyi oˇ maˇ mawˬ k'oˆ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aˇ suh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Moˍdiˍ sheh k'ai ve htaꞈ g'aꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve hk'e le, ngaˬ hui htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Moˬ htaꞈ nyi mawˬ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.